Jaib, mis amach dara. Is as ina saoir an ila an áireann me. Tá ina saoir suite I gúna gaiileh idir inis meán tí hir as chun nach láir tí hir. Níl cealar bith leis an bhucail uir an áiríre, as tá me cinnte go bhfuil tuairmí I go leor daoine faoin gcéal chearta leis ach is dóigh gur an bhucail airthir a tháinig sé. Ach nach bhfuil man muide an TH a lár focail, mar sin ar an airthir go éirir as an sin go uir ina saoir. Níl chun nach láir a chartar 10 km sa is úndúin, agus bhí agus tá cean go láidir idir a dá áit I gúnaí. As níl ráadach ina chuiribe ó bhí gailteachta go nach láir. Gailge na múna bhíacab as tá teochar an chaanú sin le cluisteal fós in gailge ina saoir. Tá fogla ar nus punt an áit pont, fiún an áit fion, piúnta an áit pinta, agus dearmid eagbaile an áit somáile. As dearmid ion an áit rinne freisin. Tásúlam nach mé mas míú nemarcar sin inis, mar go minic le rud a dhéanans muid go nádorach níos muoine tú go néir a duine cinn leta. Is cuinam nar bhí mé dhéagóir casú aintlam as in smeáin orm an gáile as bhí muidir caint. Is cuinam gur dionn sí gáirí bug as dearmaide cifára sí gáirí, as deagar sí gur henne sé lé a chuig gur rúirt me ion. Chur sé sin aonlaontas orm, mar nar thug me faoi dear riamh sin go bine éarans muid. Échaí, cé go bhfuil go leor súmplaí suntasacha mar sin an go cheanchar na mún ar gaige na saoir is canúint chonachtach atá ain. As crónas je sin ná an scéal faoi air as ina saoir a chug go chun nach chláir fadó I ceannacht asal ó air a cinint. A chanig fearil an álaige as chuir sé cuairléir. Ná ceannig an tasal sin, tá sé ráith riana a dúirt fear chun nach láir. Má tá sé gailge hinna saoir ní bhleachar bheith riana I dreagar fear an saoir. Tá céal na mún agus céal chonacht leis an bhucail críana arnú. Rud eile a chuir an smearil ar ghaoine an taobh mó agus go na mar go háirid na go néir muide agus muinte in smeáin éasca le rud a bheith scipaí. Ach is féidir scipaí ar á freisin. Agus rud nach bhfuil deacair le dionne, dearan muid go bhfuilte ré le dionne. Ach is féidir leis a dín ar bheith ré, as is féidir le duine a thógáil go ré freisin. Bhí mar caint le beannas chun na mar a coppla bliana chuin, as bhí iní le ag scail sa spideal le cailíní as inis meáin nó ina saoir, as bhí siad a ruocht ag an mos, agus dúgur siad ar chailíní chun na mara Jefferíana. Éasca, éasca! Bhí cailíní chun na mara a scríobh gluigne a déanna iontais. In ina saoir, a chuoinearans muide gaon turas nó gaon gnó ná ceann ar náil. Ní cuinim go ddíireach cad éireann siad in inis meáin, ach bhí me inis mór báta nó áireann mar thugans muidir. Has bhí me caint le iascairinn sin. Nílas am go ddíireach céirt faoi ach is cuinim go rúirt me ceann ar náil sa ggóra. Agus a ríist ar nus maint, dionn sé gáirí bug as chuir me cheistear cad a bhí chobárúil, mar cheap me sin ar atáda éisteach ráiteam. Á tásam kitú rá, mar bhí na gobar le fearras in is saoir fadó, agus sin bheith sé rá ceann ar náil a dúirte. Nair thug sib féin ar cuairt lá cinnt go gearr tásúlam, ba sé banán na fogla agus na leganach í cainte seo I leanas as in is saoir a úsáid. Tásan go néireann siad gúisan a ddír chonal ach focail eile atá aine ar shrúm na punking. Agus tagann sé sin an bhucail punk. Ní punk cos le rud a déireach Clint Eastwood, you feeling lucky punk, ach ar nus punk calm nó punk IE, ach punk bug mar sin punking. Agus is féidir a rá a thuairt ar chuine ar bith, sean nó óg, fear nó bean, le páiste nó le duna fásta. Na bí pecad a faoin cíine rá. As má tú gráthach agus go leor rudí le dionat is féidir rá go bhfuil tú príachlach. Ní head na fogla céine a úsáidtar ar fud na gailteachtaí ar nó. Ach go minic bíonn fogla cosaile na chéile ain. Mar thompla, is cuinim rint bliantach ain a bheith caint le duine gailteachta fús grúí.
agus tá cean go láidir idir rinne sir agus an cantar sin ar nó mar eall ar naomh gobnit. Ach bhí grúpa a go bar cuairt in inne sir agus sin saoire bhí an mar sin sna trónótachaí hí na Primperlein nó na Dung Beatles a gceitsil teart. Ach is Trumperlein an focail a bhí ag muintir bhús grí. Atá sách cosú le Primperlein. Trumperlein, Primperlein. Agus is féidir Primperlein a thuirt ar rinne freisin. Well, má tá focail nó leganchaí cainte agaise atá cosú le éanach go dúirt mainne, nó má tá focail spéisiúla a go héin nach cluistear nátear be eile, scríomh de cinint ar Facebook nó ar Twitter nó cean gan na háiteach sin. Buíomh le mála amach fúb agus a de chluisteil. Gur míle magaí, go dtín chéadúir eile, slán go fáil le rá.